tajdidul iman, memperbaharui keimanan kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab jamaah kaum ibu dan kaum bapak, sebagaimana kata Rasulullah, "Al-iman yazid wa yanqus." Keimanan kito, keimanan itu kadang-kadang nyo batambah, kadang-kadang nyo bakurang. Kadang-kadang kuaik iman kito, kadang-kadang lamah iman kito. Kadang-kadang bulek pangana kito, kadang-kadang benca pangana kito. Kadang-kadang ibadah kito di awal waktu, kadang-kadang di akhir waktu. Kadang-kadang awak sumbayang, kadang-kadang indak. Iyo tu jamaah ibu dan bapak. Mudah-mudahan dengan langkah dan niat tujuan kito berziarah ka Ulakan, manjalang guru kito nan lah dahulu daripado kito, manjalang guru kito nan masih hiduik. Mudah-mudahan jamaah kaum ibu dan kaum bapak, babaliak kito dari Ulakan, ado nan wak bawa pulang, mambekas ka dalam jiwa, batambah taguah, batambah kokoh hendaknyo keimanan kito kapado Allah. Amin, ya rabbal alamin. Jamaah kaum ibu dan kaum bapak, hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimano acara kito pado kini ko siang, niat dan tujuan kito dari rumah pai ka Ulakan, kemudian kito pai ka surau, dengan niat dan tujuan kito manjalankan wirid nan lah dibuek dari guru. Sebagaimano langkah dan niat tujuan kito, tak lain tak bukan mancaliak sasok jarami tumbuah panabangan, bukti sejarah peninggalan Al-Mukarram guru kito, Syekh Burhanuddin, yang tasabuik dari dahulunyo mancaliak pakaian. Kan iyo ko niat dan tujuan kito, jamaah kaum ibu dan bapak? Mancaliak pakaian. Mungkin sebahagian jamaah ado nan baru. Mungkin sebahagian jamaah lah kadok, bahkan indak terhitung kalinyo untuak hadir ka siko. Sabalun pakaian dibukak, alangkah eloknyo kito baco juo agak saketek riwayat sejarah Al-Mukarram guru kito Syekh Burhanuddin. Ka ganti-ganti, lupo maningekan, ilang manimbuan. Apa kaji dek baulang pasa jalan, dek baturuik. Kali dah baru jamaah kaum ibu dan bapak. Beliau Al-Mukarram guru kito Syekh Burhanuddin dilahirkan di Pariangan Padang Panjang. Ayah banamo Pampak Sati Karimun Merah, ibu banamo Cukuik Bilang Pandai, ketek banamo Sipono, suku beliau Guci. Dari Pariangan Padang Panjang, beliau sepakat berkeluarga untuk pai marantau ka rantau pasisi, manapeklah di suatu daerah yang banamo Sintuak Lubuak Aluang. Di situ beliau tinggal, di situ beliau bakarajo wakatu ketek, babugalok kabau. Pas di zaman beliau turun, datang pulo ka Minangkabau seorang ulama dari Madinatul Munawwarah, beliau bernama Syekh Abdullah Arif, yang lebih dikenal dengan Syekh Madinah. Sejarah mangatokan beliau Syekh Madinah terdampar di Taluak Pusuak, di Aia Sirah, di Batang Tapakih, mambawa agamo Islam ka Minangkabau. Ringkas sejarah, pendek carito, dipertemukan Allah antaro Sipono dengan Syekh Madinah. Jalan Allah mampartemukan. Pado suatu maso beliau sadang babugalo kabau, hilanglah kabau beliau. Dicari kabau nan hilang dengan pedoman kama aia karuah, ka situ arah perjalanan beliau arahan. Yang Syekh Madinah ko tadi sadang manambak ikan, manangkok lauak di dalam batang aia. Batanyolah kapado Sipono kapado Syekh Madinah, ado nampak barang taranak ambo lewat di siko. Pado saat itu, jamaah kaum ibu dan kaum bapak, lain tanyo, lain jawab. A jawab Syekh Madinah, "Wahai nak mudo, urusan barang taranak kito balakangan dahulu. Kok lai namuah engkau manungguan ambo agak sabanta, gadang dari kabau bisa dapek dek engkau." Ditakunlah langkah dek Sipono. Dicaliak Syekh Madinah ko tadi sadang bakarajo mambangkik tambaknyo nan nyo latakan di dalam batang aia. Tambak nan nyo latakan di dalam sungai tadi bukan jalo seperti kini, tak lain tak bukan parapah karambia. Dibangkik dari tangah batang aia, dibawo dek Syekh Madinah ka tapian. Dengan izin Allah, pado saat itu, sagalo lidi dari awal sampai akhir lah panuah di atu lauak, jamaah kaum ibu dan kaum bapak. Dek karano mancaliak kalebihan yang demikian, nyato dalam kasat mato Sipono, mako di sikolah tumbuah keinginan beliau untuk belajar dan menuntut ilmu kapado Syekh Madinah. Itu guru nan partamo dari Al-Mukarram, guru kito Syekh Burhanuddin. Bara lamo baliau mangaji? Lebih dan kurang 2 tahun. Kaji sadang taraso-raso, ilmu sadang dapek tangguang, awak sadang candu mangaji, dicari guru ndak batamu. Baliau Syekh Madinah hanyuik ndak tahu muaro, hilang ndak tahu rimbo. Kok maningga ndak lo jaleh pandan kuburan. Antah kambali baliau kapado Allah jo tubuah nan kasa, wallahu a'lam. Dek karano guru dicari ndak batamu, bamanuanglah baliau. Dalam bamanuang takana kato bayang, yang mano kato ko acok kali disampaikan oleh Syekh Madinah kapado Sipono katiko baliau sadang mangaji. Kok ndak ado ambo nanti, Pono, tinggalah kampuang halaman, barangkeklah engkau ka Aceh, perdalam tentang agamo Islam, perdalam tentang ajaran Islam, cari seorang guru, di situ ado seorang ulama yang bernama Syekh Abdul Rauf. Akhirnyo, jamaah kaum ibu dan kaum bapak, nyo bulatkan iktikad baliau, kemudian diminta doa restu kapado ibu bapak. Barangkeklah baliau ka Aceh maninggakan Sintuak Lubuak Aluang. Jo a baliau pai ka Aceh, tak lain tak bukan bajalan kaki. Yo, nyo pai bajalan kaki. Dilangkahan kaki suok, dipasang nawaitu, diawali langkah dengan bismillah. Barangkeklah baliau ka Aceh, nan dilalui hutan rimbo, naiak bukik, turun bukik, naiak gunuang, turun gunuang. Ringkas riwayat, jamaah kaum ibu dan kaum bapak, Allah pertemukan beliau dengan ampek urang laki-laki. Yang mano urang nan barampek balain daerah, balain kampuang. Dek karano lah batamu kenal berkenalan, sia namo, dima kampuang.